La porte du sauna s'ouvrit avec un grincement humide, comme un secret mal gardé qui s'échappe dans la nuit parisienne. J'avais 18 ans, le cœur battant à tout rompre, et je venais de franchir le seuil d'un monde que je n'osais même pas nommer dans mes rêves les plus fiévreux. Derrière moi, la rue de la Roquette bruissait encore des rires étouffés des bars branchés du Marais, mais ici, dans cette pénombre saturée de vapeur et d'encens bon marché, tout n'était que murmures et regards volés. Je m'appelais Victor, un gamin de banlieue lyonnaise fraîchement débarqué à Paris pour un prétendu stage en architecture qui n'était qu'un prétexte pour fuir l'étouffement familial. Mes parents, ces piliers de la bourgeoisie provinciale, ignoraient tout de la tempête qui grondait en moi depuis l'adolescence, ces nuits passées à fixer le plafond, hanté par des images d'hommes au corps sculptés par des désirs interdits. J'avais trouvé le flyer froissé dans une librairie queer de la rue Sainte-Croix de la Bretonnerie, un rectangle de papier glacé promettant d'un havre de détente pour âme libre. À 18 ans, j'étais vierge de tout, sauf de la curiosité qui me rongeait comme un acide doux. Le vestiaire était un chaos bienveillant, des casiers métalliques cabossés, des serviettes blanches empilées comme des nuages sales, et des hommes de tous âges qui se déshabillaient sans un mot, leur corps révélé dans la lumière jaunâtre des néons. Je sentis mon estomac se nouer. Mes mains tremblaient en nouant la serviette autour de mes hanches maigres, trop serrées, comme si elles pouvaient contenir le flot de panique qui montait en moi. « Respire, Victor », me dis-je, mais ma voix intérieure sonnait faux, écho d'un courage emprunté. Je poussai la porte du hammam principal, et la chaleur m'enveloppa comme une étreinte possessive. L'air était épais, chargé d'eucalyptus et de sueur, un voile qui brouillait les contours des corps allongés sur les bancs de marbre. Des silhouettes indistinctes se mouvaient dans la brume, un quadragénaire barbu qui massait nonchalamment ses épaules, un duo d'amants latinos enlacés dans un coin sombre, riant bas d'un secret partagé. Je m'assis au bord d'un banc, les pieds pendant dans le vide, sentant la pierre tiède contre ma peau nue. Mon pouls cognait dans mes tempes, et je fixais le sol carrelé, évitant les regards qui, je le savais, finiraient par me trouver. C'est alors qu'il apparut. Comme surgi de la vapeur elle-même, un homme d'une trentaine d'années s'approcha, sa serviette drapée bas sur les hanches, révélant un tatouage tribal qui serpentait le long de son flanc gauche. Ses cheveux noirs, courts et humides, collaient à son front en boucle rebelle, et ses yeux verts, perçants comme des éclats d'émeraude sous la lumière diffuse, se posèrent sur moi avec une intensité qui me cloua sur place. Il s'appelait Adrien, appris-je plus tard, mais en cet instant, il n'était qu'une présence magnétique, un aimant qui attirait irrésistiblement mon inexpérience. Première fois, murmura-t-il, sa voix grave roulant comme un roulement de tonnerre distant, avec cet accent parisien chic qui trahissait des origines bourgeoises. Il s'assit à côté de moi, assez près pour que je sente la chaleur de son corps irradier à travers l'air moite. Je hochai la tête, muet, les joues en feu. Il rit doucement, un son chaud qui dissipa un peu la brume dans ma tête. « Ne t'inquiète pas, petit. Ici, on est tous des novices au fond. Moi, c'était il y a 10 ans, et je tremble encore parfois. » Ces mots étaient une invitation, un fil tendu entre nous dans ce cocon de vapeur. Il me tendit une bouteille d'eau fraîche qu'il avait sortie de nulle part, ses doigts effleurant les miens dans un contact fugace qui envoya une décharge électrique le long de mon bras. Adrien, se présenta-t-il, penchant la tête pour me jauger. « Et toi ?» Victor, balbutiai-je, ma voix sortant comme un couac. Il sourit, un sourire en coin qui creusait une fossette sur sa joue gauche, et je sus, à cet instant précis, que ma vie venait de basculer. Nous parlâmes pendant ce qui sembla des heures, bien que le temps dans un sauna soit une illusion élastique. Il me raconta son enfance à Saint-Germain-des-Prés, fils d'un galeriste et d'une pianiste, élevé au milieu des tableaux impressionnistes et des soirées mondaines où les secrets de l'orientation sexuelle se chuchotaient derrière des coupes de champagne. « Paris est une amante cruelle, dit-il en fixant un point invisible dans la brume. Elle te donne tout, et puis elle te reprend. » Je l'écoutais, hypnotisé, oubliant la peur qui m'avait conduit ici. Adrien avait ce don des Parisiens cosmopolites, une élégance nonchalante, un mélange de cynisme et de tendresse qui masquait des failles profondes. Il était graphiste freelance, vivant dans un loft du 11e arrondissement, entouré de vinyles de jazz et de croquis inachevés. À mesure que la conversation coulait, ses gestes se firent plus intimes, une main posée sur mon genou pour appuyer un poing, un rire partagé qui nous rapprochait imperceptiblement. Quand il se leva pour aller au jacuzzi, il m'invita d'un regard, et je le suivis, les jambes flageolantes, comme un chiot éperdu. Le jacuzzi bouillonnait d'une eau turquoise agitée de bulles, un tourbillon qui reflétait les lumières comme des étoiles captives. Adrien s'immergea le premier, son corps athlétique glissant avec grâce dans les remous. Je m'assis en face de lui, l'eau chaude léchant ma peau, apaisant les nœuds de tension dans mes muscles.
Viens plus près, dit-il doucement, et je obéis, me glissant à ses côtés. Nos cuisses se frôlèrent sous l'eau, un contact innocent qui n'avait rien d'innocent. Ses yeux plongèrent dans les miens, et le monde se rétrécit à cet espace confiné, chargé d'une électricité palpable. « Tu es beau, Victor » murmura-t-il, sa main remontant le long de mon bras, traçant des arabesques invisibles sur ma peau. Je rougis, cherchant une réplique spirituelle, mais seul un souffle rauque s'échappa de mes lèvres. Il se pencha, son souffle chaud contre mon oreille, « Laisse-toi aller. Ici, il n'y a pas de juge. » Et puis, ses lèvres effleurèrent les miennes, un baiser timide d'abord, exploratoire, comme un premier pas sur une glace fine. Je répondis avec une maladresse touchante, mes mains agrippant ses épaules pour me ancrer dans la réalité. Le baiser s'approfondit, langue se cherchant dans un balai hésitant, et je sentis en moi un feu s'allumer, un brasier qui consumait 18 ans de répression. Nous restâmes ainsi, enlacés dans l'eau bouillonnante, ignorant les regards curieux des autres. C'était mon initiation, mon baptême du feu dans cet univers souterrain de Paris, où les corps parlaient plus vrai que les mots. Quand nous sortîmes enfin, enveloppés dans nos serviettes, Adrien glissa un papier dans ma main, son numéro, griffonné à la hâte sur un coin de ticket de métro. « Appelle-moi, petit. La nuit ne fait que commencer. » Je quittai le sauna aux petites heures du matin, les rues du Marais endormies sous une pluie fine qui lavait les pavés. Mon corps vibrait encore du contact d'Adrien, de ce baiser qui avait fissuré les murs de ma solitude. À 18 ans, j'avais cru que Paris serait une ville de lumières impersonnelles, mais cette nuit-là, elle s'était illuminée d'un éclat personnel, intime, dangereux. Je ne savais pas encore que ce feu naissant allait me consumer, me reconstruire, et me briser en 1000 éclats iridescents. Les jours suivants furent un tourbillon. Adrien m'appela le lendemain, sa voix au téléphone un ronronnement qui me fit fondre sur mon lit d'étudiant exigu dans le quartier latin. « Viens ce soir. J'ai un atelier dans mon loft, et du vin rouge qui attend. » Je m'y rendis à pied, traversant la Seine sous un ciel d'octobre chargé de nuages bas, le cœur gonflé d'une attente fébrile. Son immeuble du 11e, un bâtiment haussmannien rénové avec des touches industrielles, respirait l'élégance bohème, porte cochère en fer forgé, ascenseur grinçant qui montait vers les toits. Il m'ouvrit en jeans slim et chemise ouverte, les manches retroussées sur des avant-bras musclés par des heures de dessin. « Entre, Victor. Bienvenue chez moi. » Le loft était un sanctuaire, mur blanc couvert d'esquisses au fusain, un portrait d'homme au regard hanté, une platine vinyle diffusant Miles Davis en sourdine, et une kitchenette encombrée de bouteilles de Bordeaux et de toiles vierges. Nous dînâmes sur le balcon étroit, face aux lumières clignotantes de la tour Eiffel au loin, partageant une quiche aux poireaux et des rires nerveux. La conversation coula comme le vin, rouge et corsé. Adrien me parla de sa vie avec une franchise désarmante, ses amours passés, un ex-musicien qu'il avait quitté pour une tournée en Europe de l'Est, sa lutte contre le regard familial, son père le considérant comme l'artiste maudit sans jamais aborder l'essentiel. « Être gay à Paris, c'est comme danser sur un fil au-dessus du vide, » dit-il en allumant une cigarette, la fumée se mêlant à l'air frais. « Liberté totale, mais un faux pas, et tu tombes dans l'oubli. » Je lui confiai mes propres tourments, les messes dominicales à Lyon, les amis qui se moquaient des EPD sans savoir que leur pote en était un, la nuit où j'avais pleuré en regardant un film de Xavier Dolan. Cette vulnérabilité nous lia comme un pacte silencieux. Après le dîner, nous nous installâmes sur son canapé en cuir patiné, un vieux modèle chiné aux puces de Saint-Ouen. Ses doigts jouèrent avec les miens, un geste anodin qui devint vite électrique. « Tu me fais de l'effet, Victor » avoua-t-il, sa voix baissant d'une octave. Il m'embrassa alors, pas avec la timidité du sauna, mais avec une urgence contenue, ses mains explorant mon torse sous le t-shirt trop grand. Je me laissai aller, découvrant les contours de son corps sous mes paumes inexpérimentées, le goût salé de sa peau, le rythme accéléré de son cœur contre le mien. Cette nuit-là, nous fîmes l'amour pour la première fois, dans la lueur bleutée d'une lampe de chevet. Ce fut maladroit, tendre, un mélange de rires étouffés et de soupirs profonds. Adrien me guida avec patience, murmurant des encouragements en français châtié, ses lèvres traçant des cartes sur mon corps vierge. Quand ce fut fini, nous restâmes enlacés, essoufflés, écoutant le jazz qui tournait en boucle. « Reste » chuchota Théil, et je restai, dormant d'un sommeil agité, bercé par la certitude illusoire que j'avais trouvé mon port. Les semaines qui suivirent furent un idylle parisienne, de celles qui font les légendes amoureuses. Adrien m'initia à sa ville comme à son corps, promenade main dans la main le long du canal Saint-Martin, où les péniches brinque-ballaient au rythme des terrasses bondées, dîners improvisés dans des bistrots du VE, où nous partagions des escargots et des confessions, nuits folles dans des clubs underground du Pigalle,
où la techno pulsait comme un cœur géant et où nos danses collaient défiaient les regards torves. Il m'apprit à dessiner, ses doigts sur les miens guidant le crayon sur le papier, transformant mes gribouillis en portraits chargés d'émotions. Pourtant, sous cette surface miroitante, des ombres planaient. Adrien avait des absences inexplicables, des soirées avec des clients et qui s'éternisaient jusqu'à l'aube, des appels qu'il prenait en s'isolant dans la salle de bain, sa voix tendue filtrant à travers la porte. Je les mettais sur le compte de son métier freelance, de cette précarité artistique qui le rongeait. C'est Paris, mon cœur, disait-il en m'embrassant pour effacer mes doutes. Elle exige tout de nous. Je croyais en lui, aveuglé par l'amour naissant, ce sentiment qui, à 18 ans, semble éternel. Un soir d'octobre pluvieux, alors que les feuilles mortes colmataient les gouttières des immeubles haussmanniens, Adrien m'emmena à un vernissage dans une galerie du Marais. L'endroit puait l'ambition et le champagne tiède, murs blancs immaculés, toiles abstraites aux couleurs criardes, une foule de bobos en lunettes rondes et chemises à motifs. Il rayonnait au milieu de tout ça, saluant des galeristes d'un air complice, son bras autour de ma taille comme une revendication discrète. « Regarde, Victor, c'est mon ex qui expose là-bas », me glissa-t-il en désignant un homme élancé aux cheveux grisonnants, en conversation animée avec un critique. Théo. Un chapitre clos. Je sentis une pointe de jalousie, irrationnelle, mais Adrien la dissipa d'un baiser volé derrière une sculpture en résine. Plus tard, alors que la soirée battait son plein, je surpris une conversation à voix basse près du buffet. Une femme en robe crayon, verre à la main, parlait à un ami, Adrien. Toujours le même. Il jongle entre ses amants et son engagement familial. Pauvre gosse que tu as vu avec lui, il ne sait pas encore dans quoi il met les pieds. Mon sang se glaça. Engagement familial? Je cherchais Adrien des yeux, le trouvai riant avec Théo, leurs mains se frôlant un instant de trop. Je quittai la galerie sans un mot, la pluie fouettant mon visage comme des larmes froides. De retour dans ma chambre d'étudiant, je fixai le plafond, le cœur en vrac. Était-ce de la paranoïa? Ou le début d'une fissure dans notre bulle? Le lendemain, Adrien débarqua avec des croissants chauds et un sourire désarmant. « Qu'est-ce qui t'arrive, petit? Tu étais distant hier. » Je lui en parlais, hésitant, et il rit, me serrant contre lui. Des ragots de galerie, rien de plus. Théo est jaloux, c'est tout. Ces baisers effacèrent mes craintes, mais au fond de moi, une graine de doute germait, prête à éclore en tempête. L'hiver s'installa à Paris comme un amant jaloux, enveloppant la ville d'un manteau de brume et de givre qui rendait chaque baiser plus urgent, chaque étreinte plus précieuse. Adrien et moi naviguions dans cette saison avec l'insouciance des amours naissants, matinée paresseuse dans son lit king size, où les draps froissés portaient encore l'odeur de nos corps mêlés, après-midi volé dans des cafés du Montparnasse, où il esquissait mon portrait sur des serviettes en papier, capturant mes yeux bruns avec une précision qui me faisait rougir. « Tu es mon muse, Victor », murmura-t-il, son crayon traçant les courbes de mes lèvres. Mon pari personnel. Mais les ombres s'allongeaient. Un soir de décembre, alors que les illuminations de Noël scintillaient comme des promesses mensongères le long des Champs-Élysées, Adrien annula notre dîner pour une réunion familiale imprévue. Il rentra tard, les traits tirés, une ecchymose discrète sur la joue qu'il attribua à une chute dans le métro. Rien de grave, assura-t-il en se glissant sous les couvertures, son corps froid contre le mien. Je le crus, ou voulus le croire, car l'amour, à 18 ans, est un voile épais qui occulte les fissures. Noël approchait, et avec lui, la première vraie épreuve, mes parents insistaient pour que je rentre à Lyon. Adrien, lui, évoquait vaguement un voyage à Deauville avec des amis. « Viens avec moi », proposai-je impulsivement, imaginant des Noëls partagés sous la neige provençale. Il hésita, son regard fuyant vers la fenêtre où la pluie battait les carreaux. « C'est compliqué, Victor. Ma famille. Ils ne sont pas prêts pour ça. » « Pourquoi ? » ?»« Pour moi, demandai-je, la voix tremblante. Il me prit dans ses bras, m'embrassant avec ferveur. « Pour nous. Mais bientôt, je te le promets. » Je rentrai à Lyon seul, le train express filant à travers des paysages engourdis par le froid. La maison familiale, avec ses guirlandes clinquantes et son sapin artificiel, me parut étouffante. Ma mère, en tablier fleuri, me serra contre elle, « Tu as l'air si changé, mon chéri. Paris te fait du bien. » Mon père, taciturne derrière son journal, grommela, content de te revoir, fiston. Je hochai la tête, ravalant les mots qui me brûlaient la gorge, j'aime un homme, et il m'aime peut-être pas assez pour le dire au monde.
Les fêtes furent un simulacre, dîners interminables où on disséquait les potins du quartier, messe de minuit où je priais en silence pour un miracle qui n'était pas divin. Adrien m'appelait tous les soirs, sa voix un baume au téléphone, « Tu me manques, petit. Pense à notre premier Noël, l'année prochaine, rien que nous deux sur une plage des Caraïbes. » Ces promesses me berçaient, mais au Nouvel An, alors que les feux d'artifice éclataient au-dessus de la Saône, je vis une photo sur son Instagram, un compte privé que j'avais convaincu d'ouvrir, lui, souriant, bras dessus bras dessous avec un homme plus âgé, légende, famille recomposée. Joyeuse année. Le doute devint obsession. Qui était cet homme? Un oncle? Un amant caché? De retour à Paris en janvier, je le confrontai doucement, feignant la légèreté autour d'un café aux fleurs. Ton engagement familial, c'est quoi au juste? Adrien pâlit, remuant son sucre avec une nervosité inhabituelle. C'est mon frère aîné, Victor. Et son partenaire. Rien de plus. Mais ses yeux mentaient, ou du moins, ils cachaient. Je laissai couler, préférant la paix à la vérité, car l'amour, quand il est neuf, tolère les mensonges comme des épines dans une rose. Le printemps surgit, libérateur, avec ses cerisiers en fleurs le long de la Seine et ses terrasses envahies de Parisiens en quête de soleil. Notre relation fleurit en parallèle, Adrien m'intégra à son cercle, des artistes excentriques qui fumaient des joints dans des ateliers de Belleville, des poètes qui récitaient Rimbaud entre deux verres d'absinthe. Une nuit, lors d'une fête dans un squat reconverti en galerie éphémère, il me demanda en mariage pas formel, pas légal, mais un serment chuchoté à l'oreille, un anneau en argent tressé qu'il glissa à mon doigt. Pour toujours, Victor. Toi et moi contre Paris. Je fondis, les larmes aux yeux, et nous dansâmes jusqu'au lever du soleil, nos corps collés sous les stroboscopes improvisés. Mais le lendemain, la réalité frappa à la porte. Une lettre administrative glissa sous la porte de son loft, une convocation pour procédure de divorce en cours. Adrien la fourra dans sa poche, feignant l'indifférence, mais je vis la panique dans ses yeux. Ex-femme, marmonna-t-il. Un mariage blanc, pour les papiers. Rien de sentimental. Un mariage blanc? À 30 ans, avec une femme? Les pièces du puzzle s'assemblaient, mais je refusais de voir l'image entière. Les mois d'été furent un crescendo de passion et de tourments. Nous partîmes en escapade à la Côte d'Azur, dormant dans une chambre d'hôte nichée dans les collines de Nice, où l'air embaumait le thym et la mer. Là, sur une plage déserte au crépuscule, Adrien me fit l'amour sous les étoiles, ses murmures en français ancien des vers de Verlaine tissant un cocon autour de nous. Ton âme est une lanterne dans la nuit, souffla-t-il, et je crus, l'espace d'une éternité, que nous étions invincibles. De retour à Paris, les fissures s'élargirent. Adrien devenait distant, ses nuits solitaires multipliées, ses explications de plus en plus évasives. Un soir doux étouffant, je le suivis à un acte de folie inspiré par un film noir hollywoodien revu en boucle. Il entra dans un immeuble cossu du 7e arrondissement, quartier des ministères et des ambassades. J'attendis dehors, caché dans l'ombre d'un platane, le cœur battant. 1 heure plus tard, il ressortit, accompagné d'un homme d'une quarantaine d'années, costume impeccable, cravate assouplie, la main possessive sur le bas du dos d'Adrien. Ils s'embrassèrent brièvement, un baiser expert, chargé d'habitude, avant que l'inconnu ne monte dans une berline noire. Je rentrai en titubant, la nausée au ventre. La trahison n'était pas un mot, c'était un poignard enfoncé lentement. Le lendemain, je l'affrontai dans son loft, la voix brisée, « Qui est-ce? Ton engagement familial ?» Adrien s'effondra sur le canapé, le visage dans les mains. C'est Paul. Mon partenaire depuis 5 ans. Marié, 2 enfants. Nous. C'est discret. Paris permet ça, Victor. Les apparences. Les apparences. Le mot résonna comme un glas. J'étais l'amant d'appoint, le jouet d'un été, le gamin naïf pour égayer une vie de compromis. Tu m'as menti, hurlai-je, les larmes coulant enfin. Il se leva, me prenant dans ses bras, mais je le repoussai. Je t'aime, Victor. Vraiment. Paul, c'est la sécurité. Toi, c'est la vie. Ces mots étaient un poison sucré, et je partis, claquant la porte sur notre histoire, le cœur en lambeaux. Les jours suivants furent un brouillard de douleur. Je vagabondais dans Paris comme un fantôme, le Louvre, où les statues grecques semblaient se moquer de ma vulnérabilité, Notre-Dame, encore noircie par l'incendie, symbole de ruines éternelles, les quais de la Seine,
où les bouquinistes vendaient des amours d'occasion. Mes amis d'université, ces hétéros bien intentionnés, me tapotaient l'épaule, ça passera, mec. Mais la nuit, seul dans mon studio, je revivais chaque baiser, chaque caresse, transformée en arme. Adrien m'envoya des messages, des poèmes manuscrits glissés sous ma porte, des fleurs livrées avec des notes larmoyantes. Reviens, mon muse. Sans toi, je suis incomplet. Je résistais, barricadé dans ma colère, mais l'amour est un traître, et la solitude, une complice. Un soir de septembre, alors que les feuilles jaunissaient prématurément, je craquai. Nous nous vîmes dans un café anonyme du Bastille, face à face comme des étrangers. Je ne peux pas vivre sans toi, avoua-t-il, les yeux rougis. Paul et moi, c'est fini. Je vais tout plaquer. Ces mots étaient une bouée dans la tempête. Nous nous réconciliâmes cette nuit-là, dans un hôtel cheap de la rue du Faubourg Saint-Antoine, nos corps se cherchant avec une urgence désespérée, comme pour sceller un pacte fragile. Cette fois, c'est pour de vrai, promit-il, et je crus encore, car à 19 ans maintenant, l'espoir est une drogue plus forte que la raison. L'automne revint, plus doux cette fois, avec ses brises tièdes qui charriaient l'odeur des châtaignes grillées sur les boulevards. Adrien et moi tentâmes de reconstruire sur les ruines, il rompit avec Paul dans un éclat de vaisselle brisée et de cris étouffés, me jurant fidélité sur un vieux vinyle rayé de Gainsbourg. C'est toi, Victor. Seulement toi. Nous emménageâmes ensemble dans son loft, mes cartons d'étudiants se mêlant à ses toiles inachevées, un nid précaire mais nôtre. Paris sembla nous pardonner, nous offrant des dimanches pluvieux passés à faire l'amour devant la cheminée électrique, des escapades en Vélib jusqu'au but de Chaumont, où nous pique-niquions sur l'herbe humide, ignorant les nuages qui s'amoncelaient. Pourtant, la trahison avait laissé des cicatrices, des doutes qui rampaient comme des ombres sous le lit. Adrien travaillait de plus en plus, ses nuits blanches devant l'ordinateur à boucler des campagnes publicitaires pour des marques de luxe. C'est pour nous, petit, disait-il en m'embrassant sur le front avant de s'enfermer dans son bureau. Je hochais la tête, me plongeant dans mes études d'architecture, rêvant de bâtiments qui défieraient la gravité, comme notre amour le faisait avec la réalité. Mais les nuits où il rentrait tard, imprégné d'un parfum masculin qui n'était pas le sien, mon sommeil se muait en veille anxieuse. Le vrai conflit éclata en novembre, lors d'une exposition solo d'Adrien dans une galerie du Sentier. L'événement était un triomphe, ses toiles, des portraits abstraits d'amants entrelacés dans des teintes de bleu et d'or, attiraient une foule cosmopolite critique d'art en lunettes pince-nez, collectionneur en costume sur mesure, et même un producteur de cinéma qui murmura à mon oreille, « Ton mec a du talent. » Et toi, tu es son secret. Je souris, mal à l'aise, car Adrien m'avait présenté comme un ami proche, craignant, disait-il, les ragots qui pourraient nuire à sa carrière naissante. La soirée culmina en une dispute feutrée dans les toilettes de la galerie, sous le bourdonnement des néons fluorescents. « Pourquoi tu me caches » sifflai-je, les poings serrés. Adrien, champagne à la main, me fixa avec une irritation contenue. « C'est le milieu, Victor. L'art queer est à la mode, mais les amours réels effraient encore. Laisse-moi du temps. » Du temps ? Tu en as eu 10 ans, explosai-je, la voix montant malgré moi. Une femme en tailleur sortit d'une cabine, nous fusillant du regard avant de filer. Adrien me plaqua contre le mur, ses lèvres écrasant les miennes en un baiser punitif. Je t'aime. Arrête de douter. Mais le doute était une bête affamée, et elle grandit. Bientôt, les amis communs commencèrent à murmurer, des invitations où j'étais l'invité mystère, des soirées où Adrien arrivait seul, prétextant mon surmenage étudiant. Je me sentis relégué au statut de maîtresse cachée, un rôle que j'avais juré ne jamais endosser. Une nuit, fouillant dans ces tiroirs un geste bas que je regrettais déjà, je trouvai une boîte, des photos jaunies d'Adrien et Paul en voyage, des lettres d'amour signées et tombées, et au fond, une alliance masculine gravée d'initiales entrelacées. La trahison revint en force, aiguisée comme une lame. Je le confrontai au petit matin, la boîte ouverte sur la table de la cuisine comme une preuve accablante. Adrien blêmit, ses yeux verts assombris par la fatigue. C'est du passé, Victor. Paul et moi, on a essayé la polyamorie, un temps. C'était une erreur. Polyamorie ? Le mot sonna comme une insulte. Tu m'as fait croire que j'étais l'unique. Que j'étais spécial, hurlai-je, les larmes brouillant ma vue. Il s'agenouilla, suppliant, tu le es. Plus que tout. Laisse-moi réparer ça. Nous pleurâmes ensemble, nos corps secoués de sanglots, et finîmes par faire l'amour sur le sol froid, un acte de rédemption désespéré où la tendresse se mêlait à la rage.
Mais la réparation fut éphémère. Paul réapparut, non comme fantôme, mais en chair et en os, un appel paniqué d'Adrien un soir de décembre, où il me confia que son ex menaçait de révéler leur histoire à la famille si Adrien ne revenait pas au moins pour les fêtes. C'est du chantage émotionnel, expliqua-t-il, la voix brisée. Sa femme soupçonne quelque chose, et il a besoin de moi pour sauver les apparences. Je sentis le sol se dérober. Sauver les apparences? Et nous, Adrien? On est quoi, un caprice? Il partit cette nuit-là, sac de voyage à la main, promettant juste le temps des fêtes. Après, c'est fini pour de bon. Les fêtes sans lui furent un enfer glacé. Je passai Noël seul dans le loft, entouré de guirlandes qu'il avait accrochées avec enthousiasme, buvant du vin directement à la bouteille en écoutant du Bowie en boucle. Les messages d'Adrien étaient sporadiques, tout va bien. Pense à toi. Mais une photo volée sur les réseaux, un ami en commun postant une image floue d'une tablée familiale le montra riant avec Paul, leurs mains se touchant sous la table. La jalousie me dévora, un feu qui consuma les derniers lambeaux de confiance. Le nouvel an me trouva dans un bar gai du Marais, noyé dans la foule suante, cherchant l'oubli dans des danses anonymes et des verres de gin fizz. Un garçon de mon âge, aux yeux bleus et au sourire timide, m'aborda, « Première fois ici ? Tu as l'air perdu. » Nous parlâmes, dansâmes, et pour la première fois depuis des mois, je sentis une étincelle sans poids, sans mensonge. Mais au milieu de la nuit, Adrien appela, « Joyeuse année, mon amour. Je rentre demain. » Je raccrochai, le cœur déchiré entre la libération et le deuil. Il revint, les traits creusés, portant une valise pleine de promesses vides. C'est terminé avec Paul. Définitivement. Nous tentâmes une thérapie de couple improvisée, des soirées à parler ouvertement devant des bougies parfumées, où il avouait ses peurs d'engagement, ses cicatrices d'une enfance où l'amour était conditionnel. J'ai peur de te perdre, Victor, parce que tu es la première personne qui me voit vraiment. Ces mots me touchaient, et nous rebâtissions, pierre par pierre, des voyages courts à Versailles, où nous nous promenions dans les jardins à la française comme des amants d'un autre siècle, des ateliers de dessin où je l'esquissais nu, capturant la vulnérabilité de son corps sous mes traits hésitants. Pourtant, le chaos couvait. En février, lors d'une tempête de neige rare qui paralysa Paris, Adrien reçut une lettre, une offre d'emploi à New York, pour un studio de design renommé. C'est une chance unique, dit-il, les yeux brillants. Mais je ne pars pas sans toi. New York, la ville des lumières artificielles, des gratte-ciel impitoyables, un rêve américain qui contrastait avec notre romance française. J'hésitais, mon stage se terminant, mes rêves d'architecture ancrés à l'Hexagone. Et si on essayait? Ensemble, proposai-je, imaginant des lofts à Brooklyn, des nuits à Manhattan. Mais Paul surgit à nouveau, comme un diable ex machina. Il débarqua un soir, ivre et désespéré, tambourinant à la porte jusqu'à ce qu'Adrien l'ouvre. Je les entendis dans le couloir, cris étouffés, supplications. « Tu ne peux pas me quitter comme ça. Les enfants te considèrent comme leur oncle gay préféré. » Adrien le raccompagna, le visage fermé, et me trouva prostré sur le canapé. Il est en crise. Sa femme l'a quitté, et il me blâme. La nuit fut un cauchemar de reproches, « Tu le choisis encore ?» demandai-je, la voix cassée. « Non. C'est de la pitié, Victor. Rien de plus. » Le lendemain, la bombe explosa. Un email anonyme de Paul, sans doute atterri dans ma boîte, des photos intimes d'Adrien et lui, datées de l'été dernier, accompagné d'un message laconique, « Il n'est pas à toi. » Jamais. Le monde s'effondra. Je confrontai Adrien, l'ordinateur ouvert comme une blessure béante. Il nia d'abord, puis craqua, c'était une rechute. Une nuit stupide, quand tu étais à Lyon. Je te le jure, c'est fini. La réaction Bia? Une gifle partit, ma main claquant contre sa joue, le silence qui suivit plus violent que le coup. Sortez, murmurai-je, et il partit, le visage marqué non seulement par ma paume, mais par la honte. Seul, je m'effondrais, hurlant dans les oreillers, le corps secoué de spasmes. La trahison n'était plus un doute, c'était une certitude qui empoisonnait chaque souvenir. Les jours qui suivirent la gifle furent un désert émotionnel, un vide parisien où les rues familières, la rue des Abbesses avec ses escaliers sinueux, le pont des Arts bardé de cadenas rouillés au devin des labyrinthes hostiles. J'errais comme un somnambule, évitant les appels d'Adrien, bloquant ces messages qui pleuvaient comme une averse de regrets, « Pardonne-moi. Laisse-moi expliquer. » Expliquer quoi?
Une rechute, une nuit, ou une vie de duplicité? À 19 ans, j'avais aimé avec une ferveur absolue, et la douleur était proportionnelle, un gouffre qui avalait tout, jusqu'à l'appétit et au sommeil. Mes amis, ces piliers fragiles, tentèrent d'intervenir. Camille, ma colocataire étudiante revenue pour un semestre, me traîna dans un brunch du canal Saint-Martin, Bénédicte et Mimosa pour panser les plaies. Il est toxique, Victor. Tu mérites mieux qu'un menteur en série. Ces mots étaient durs, mais vrais, pourtant, l'amour ne s'efface pas d'un revers de main. Je passais des nuits à relire nos textos anciens, ces déclarations enflammées qui sonnaient maintenant comme des mensonges pieux. Paris, ville d'amours éphémères, me renvoyait à ma solitude originelle, amplifiée par la perte. Adrien ne renonça pas. Il m'attendait sous mon immeuble un soir de mars pluvieux, trempé jusqu'aux os, un bouquet de tulipes fanées à la main. Écoute-moi, juste 5 minutes. Contre mon gré, je le laissai entrer dans le studio exigu, l'air chargé de tension comme avant un orage. Il parla pendant 1 heure, voix chevrotante, son enfance marquée par un père absent, une mère qui feignait l'aveugle, ses relations passées, des cycles de passion et de fuite, Paul, non pas un amant, mais un filet de sécurité dans un monde qui punissait l'authenticité queer. Avec toi, c'était différent. Tu m'as fait croire en un futur. Et j'ai tout gâché par peur. Ses larmes étaient sincères, ou du moins le paraissaient elles, et mon cœur, ce traître, vacilla. Nous pleurâmes ensemble, puis nous nous embrassâmes, un baiser salé de pluie et de désespoir qui ralluma le feu mourant. Donne-moi une chance de réparer, supplia-t-il, et je cédai, car l'amour est une addiction, et la colle turquet, insoutenable. Nous reprîmes, timidement, café neutre dans des bistrots anonymes, promenade chaste le long de la Marne, où les cygnes glissaient comme des spectres blancs. Adrien suivit une thérapie, sessions hebdomadaires avec un psy queer du 19e, et me montra ses notes, travaillées sur l'engagement. Être honnête. L'été revint, chaud et oppressant, avec ses canicules qui transformaient Paris en fournaise. Nous partîmes en Bretagne, dans une maison de famille d'Adrien près de Quiberon, falaise battue par les vagues, d'une blonde où nous marchions nus au crépuscule, riant de nos corps marqués par le sel et le soleil. Là, loin de la ville, il me confia tout, le mariage blanc avec une amie pour des visas, les aventures sporadiques avec Paul pour combler le vide, sa terreur viscérale de l'abandon. Tu es ma rédemption, Victor. Si je te perds, je suis perdu. Ces mots étaient un baume, et nous fîmes l'amour sur la plage, sous un ciel étoilé, un rituel païen qui scella notre fragile renaissance. De retour à Paris, l'offre de New York planait comme une épée de Damoclès. Adrien l'accepta, et je l'accompagnai, vendant mon âme à un visa étudiant pour une école d'architecture à Manhattan. Un nouveau départ, dit-il en bouclant nos valises, et pour la première fois, je crus en cette promesse. L'aéroport Charles de Gaulle fut un adieu larmoyant, baiser volé au milieu de la foule pressée, promesse chuchotée entre 2 annonces. À New York, on recommence à zéro. Toi et moi, pour de vrai. La grande pomme nous avala avec avidité, un studio minuscule à Williamsburg, Brooklyn, aux murs de briques apparentes et vue sur l'East River, des jobs éreintants lui en graphiste pour une agence branchée, moi en stagiaire chez un cabinet d'urbanistes fous, des nuits aérées dans Greenwich Village, main dans la main, défiant les regards dans cette ville où l'amour queer est presque banal. New York était brutale, impitoyable, avec ses klaxons incessants et ses loyers exorbitants, mais elle nous forgea, Adrien, plus attentif, plus présent, moi, plus assertif, apprenant à poser des limites. Pourtant, le passé n'est jamais tout à fait enterré. En octobre, un email de Paul arriva, félicitations pour le grand saut. Sache qu'Adrien m'a appelé la semaine dernière. Juste pour discuter, qu'il a dit. Prends soin de toi. Le doute ressurgit, venimeux. Je confrontai Adrien lors d'un dîner thaï du Lower East Side, baguette suspendue au-dessus des pas de thaï fumants. Il ment, jura-t-il, furieux. Paul harcèle, c'est tout. Mais une vérification discrète de son téléphone, un autre péché mignon révéla des textos, besoin de te voir. New York me tue. Mon cœur se serra. Le chaos trao éclata lors d'une fête d'Halloween dans un loft de Soho, masques et cocktails fluo masquant les âmes tourmentées. Adrien, déguisé en Dorian Gray, disparut dans une chambre avec un inconnu, un artiste blond aux yeux ourlés de colle. Je l'ai surpris, la porte entrebâillée révélant un baiser fiévreux, mains exploratrices. Le monde bascula. Je hurlai, attirant la foule, et Adrien, surpris, balbutia, c'est rien. Une erreur d'ivresse. L'erreur. Toujours l'erreur.
Nous rentrâmes en taxi silencieux, la ville défilant en un blur de néon. Dans le studio, l'explosion fut nucléaire, objets jetés, accusations lancées comme des grenades. Tu ne changeras jamais. Un menteur chronique, criai-je, le visage ruisselant. Adrien, acculé contre le mur, craqua enfin, j'ai peur, Victor. Peur de t'aimer assez pour que ça dure. Paul était facile, sans engagement. Toi, tu exiges tout, et je ne sais pas si j'en suis capable. Ces mots étaient une confession brutale, un aveu d'inadéquation profonde. Je partis cette nuit-là, sac à dos sur l'épaule, dormant sur le canapé d'un ami queer rencontré dans un café de Chelsea. New York, avec sa froideur yankee, me gifla, solitude amplifiée dans l'anonymat des foules, regrets qui hantaient les subways bondés. Adrien tenta de me reconquérir, fleurs livrées au bureau, lettres manuscrites glissées sous la porte, mais la confiance était un vase brisé, impossible à recoller sans cicatrice visible. Des mois passèrent en limbo, contacts sporadiques, dîners tendus où nous disséquions nos failles comme des chirurgiens maladroits. Je t'aime encore, avouait-il, les yeux implorants. Mais l'amour seul ne suffit pas, répondais-je, la voix ferme malgré la douleur. Paul, entre-temps, avait refait surface dans sa vie, un filet de sécurité toxique. Je le sus par des amis communs, ces messagers involontaires de la réalité. Le point de non-retour vint en janvier, sous une neige new-yorkaise qui étouffait la ville comme un linceul. Adrien m'invita à un dernier dîner, dans un restaurant italien de Little Italy, bougies vacillantes sur des nappes à carreaux. Je pars, annonça-t-il, fourchette suspendue. De retour à Paris. Paul m'a pardonné, et... c'est plus simple. La trahison finale, enveloppée de rationalisation. Je hochai la tête, stoïque, mais intérieurement, un barrage céda, tu sais quoi? Pars. Et emporte tes mensonges. J'ai appris à m'aimer sans toi. Il quitta New York une semaine plus tard, avion pour Orly, laissant derrière lui un vide que je comblais lentement. Seul dans le studio, je peignis pour la première fois des toiles abstraites de cœurs brisés en teinte de bleu marine, vendues plus tard dans une galerie de Brooklyn. L'architecture devint ma thérapie, projet de pont suspendu, symbole de passage franchi. Le printemps new-yorkais arriva comme une délivrance, avec ses cerisiers en fleurs le long de l'Hudson et ses brises qui chassaient les derniers flocons. Sans Adrien, je me réinventais, inscription à des ateliers d'écriture queer au Stonewall Inn, où des poètes tatoués partageaient des vers sur l'amour perdu, randonnées solitaires dans Central Park, où je nourrissais les écureuils comme des confidences. À 20 ans maintenant, la douleur s'était muée en sagesse, une armure forgée dans le feu de la trahison. New York, avec son rythme effréné, m'enseigna la résilience, on tombe, on se relève, on danse à nouveau. Adrien m'écrivait sporadiquement depuis Paris, carte postale du Louvre, email larmoyant sur ses expositions ratées, Paul qu'il n'était plus le même. Tu me manques. Reviens. Je répondais poliment, distant, comme à un fantôme bienveillant. L'amour n'était plus une chaîne, mais un chapitre clos, riche de leçons. Un soir de mai, lors d'une pride précoce dans le village, je rencontrai Lucas, un Italo-américain de 25 ans, barista chez Starbucks le jour, danseur de tango la nuit, avec des yeux noisettes qui ne mentaient pas et un rire qui chassait les ombres. Notre histoire commença doucement, sans feu d'artifice, café partagé sur des bancs de Washington Square, promenade où il me racontait ses propres cœurs brisés à un ex jaloux, une coming-out familiale explosif. L'amour, c'est pas une possession, dit-il un soir, nos doigts entrelacés sur un rooftop de Bushwick. C'est un choix quotidien. Avec lui, je goûtais à la tendresse sans urgence, au sexe ludique sans culpabilité, à une intimité construite sur la transparence. Lucas m'apprit le tango dans un studio exigu de l'East Village, nos corps se mouvant en synchronie, un ballet de confiance retrouvé. Pourtant, Adrien refit surface comme un écho persistant. En juillet, il débarqua à New York sans prévenir, billet d'avion payé par une commande lucrative. Juste pour te voir, plaida-t-il au téléphone, et contre toute raison, je l'invitai pour un café au Brooklyn Bridge Park. Il avait changé, cheveux plus longs, barbe naissante, un air de défaite élégante. Paul et moi, c'est de l'eau de boudin. Je réalise maintenant ce que j'ai perdu. Ses yeux suppliaient, mais je vis clair, c'était la solitude qui parlait, pas l'amour. Nous parlâmes pendant des heures, le soleil couchant peignant l'East River en or liquide. Il avoua tout, les rechutes comme des addictions, la peur panique de l'engagement vrai, son incapacité à être l'homme que je méritais. Tu m'as sauvé, Victor, même en partant. Tu m'as forcé à me regarder en face.
Ces mots étaient cathartiques, un adieu déguisé en confession. Je lui pardonnai, non pour lui, mais pour moi. Va, Adrien. Trouve-toi. Et si nos chemins se croisent à nouveau, ce sera en ami. Il repartit le lendemain, avion pour Paris, laissant une esquisse de moi sur la table, un portrait nuancé, où mon visage rayonnait d'une force nouvelle. Lucas, apprenant l'épisode, ne jugea pas, tant que tu rentres vers moi. Et je rentrai, corps et âme, dans les bras d'un amour sain, où la vulnérabilité était une force, pas une faiblesse. L'automne me vit diplômé, un projet de thèse sur les espaces queer urbains, inspiré par nos errances parisiennes, primé par mon école. Lors de la remise des diplômes, sous les applaudissements dans l'auditorium de Midtown, Lucas était au premier rang, fier comme un époux. À nous, maintenant, murmura-t-il en m'embrassant sur la joue, et je sus que c'était vrai. De retour en France pour l'été, je revis Paris avec des yeux neufs, le Marais, non plus un nid de tentation, mais un quartier de mémoire, la Seine, fleuve de guérison plutôt que de larmes. J'appelai Adrien, curieux, il avait ouvert une galerie solo, exposé ses toiles sur la résilience queer, trouvé un partenaire stable, un professeur d'histoire d'art, discret et aimant. Merci d'avoir été mon miroir brisé, dit-il au téléphone, voix apaisée. Tu m'as rendu entier. Ma propre vie s'épanouit, un job à une agence d'urbanisme à Brooklyn, des nuits de tango avec Lucas, des voyages à Lisbonne, où nous dansâmes sous la pluie, Berlin, où nous explorâmes des clubs underground s'enchaînent. À 21 ans, j'écrivis cette histoire, catharsis sur papier, pour exorciser les fantômes. L'amour, appris je, n'est pas une conquête, mais une danse, parfois chaotique, souvent douloureuse, toujours humaine. Et si le chaos trao fut la trahison, le dénouement est humaniste, nous tombons, nous nous relevons, aimant plus fort, plus vrai. Adrien et moi, séparés par un océan, sommes des chapitres l'un de l'autre, des leçons gravées dans la chair. Paris reste mon premier amour, New York mon second, Lucas mon éternel. Dans ce monde impitoyable, où être gay est encore un acte de courage, j'ai appris que la plus grande romance est celle avec soi-même. Et ça, personne ne peut le trahir.